Ok, dann hu mer elo do, ëpp. Sorry, Peoplen. Okay, da muss man just gucken, wéi stehen dat doten ass. Äh, wou hu man dann lo, wou hu man dann lo? Dat ass den äh, Cobblestone Cracked. Oder Cracked Cobblestone. Cracked Cobblestone. Und den muss man lo hei raféieren. Ähm. Äh, cracked Cobblestone. Gut. Dann holen wir hei. An dann zip, zip, gesitt der. Heescht, da kann een elo hei ragoen. Kann man och elo d'Dier dra schmäissen. Hop, emol lénks, emol riets. Dann hu mer do eng Dier. Da muss man elo just hei laanscht nach e klengen Iwwerhang maachen. Äh, wat brauch ech? Och nach hin. Hopp. Gut. Ja, esou gesäit dat schonn besser aus fir mech. An dann misste mer elo just hei ran kucken, wou mer äh, wou mer wéi mer wat setzen. Emol esou behaapten, hei hannen emol d'Truhe mussen hiklaken. Okay. Ach, mir egal wéi. Net dru vorbei. Ähm, ach, generell brauch ech Truhen, dovun ofgesinn. Wann ech méi Dekoratioun wëll maachen, an dann hei een, zwee, een, zwee, op, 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 Wéi gesot, ech brauch se egal wéi, ech kommen net, net dru vorbäi, ech muss se hunn. Da kann ech direkt am, an engem se och e bësse méi décke Pak maachen. Dann hei 1, 2, 3, 4, 5, 6. 8. Dat heescht, Fläch, wou d'Runn hikommen, géif ech soen, maache mer 6 op 6. Ähm, 1, 2, 1, 2. Mal lo hei so maachen. Ëmmer dat geschitt erëm, well ech, well ech ze staark Material hunn. Dat, äh. Zwee. Zwee. Da gebe ich so hin zwee. Und do. Zwee. Geet. An dann gebe ich so mat enger Leeder giwen hei rop kommen. Ach, dat geht, dat geht. Kann ich so machen. Ähm. Do sinn d'Huer. An. Net. Nee, komm. Schmeißen se direkt an déi richteg Truh ran. Net dass elo ähm, herno da muss wieder goen, jo, mee dat leit do dran, leit dat do dran. Mm, fänkt mol un dunn. Dat heescht, wann, da maache mer et elo direkt richteg. A mir versiche lo hei net iergendwéi e bëssen eppes ronderëm ze funzelen, wou mer herno soen, oh jee, dat ass awer kacke sinn. An all gutt Saachen, wou ech net brauch, ginn elo mol rausgeholl. Och lo haaptsächlech Holz brauch ech. Holz brauch eng. Ech halen, ech halen mol déi, déi wou ech, ech kann ee Stack huelen, dat och. An dofir. Ach. Bitte wëll ech awer trotzdem hunn. Also, dat heescht, dann misste mer hei bauen. An do. Hei dann einfach eemol e Schold kommen. E Plank souguer. Das gi mer och maachen. An hei. Well da kënnt ech nämlech hei sou ähm, hei sou Këschten dohinner setzen. Sou. An als Plankt Holz kéint ech dann dat maachen. Hm. Ja, tout cas, ech wëll dat eben awer sou wéi dat heiten ass. So. Déi eng Säit geet et hei ran. Nee, hei geet et ran. An aner Säit. An hei hu mer dann eben de Verteiler, wou dat dann dran ass. So. Vue que dass mer awer dann dofir awer. Ähm, hm. Hm, hm, hm. Gut. An hei géif ech aus dem selwechten Holz herno, am, dat muss ech tatsächlech am Creative maachen, do muss ech eropzéien an eng Sail hei maachen, wou dann den Déngen ass. An do brauch ech e bësse méi en däischtere Panel. Do kann ech keen hellen huelen. An jo. Ah, sorry fir dat Strecken, mee muss awer och heiansdo sinn. Okay, an dann ähm, eng Leeder. Ech wollt Leedere maachen. So. Ähm, Stickies. Eng Leeder. So. Okay. Eng Leedere sinn nëmme mat Stickies. Hopp. Ech elo gutt op der Totenfarb duergeet mat de Leederen, dat war ech lo grad hei knéchelen. Okay. Um, e. Leiter, Leiter. Leiter, Leiter, immer weiter. Leiter, Leiter, immer weiter. Immer weiter. Wenn ihr vun hei Respekt geht kann. Cool. Net wosst net, dass dat gute funktioniert. Okay, nee, dat heescht dann huet een do deementsprechend wou een och kann eropgoen a Saachen huelen. Da géif ech och hei laanscht dann nach sou man, well hei ran an dann gees direkt hei sou. Ech man hei an d'Mëtt äh, d'Säule wou een d'Saache kann. Nee, nee, nee. Mar nickt, mar nickt, mar. Do hei net groussaarteg a Chichi maachen. Fänke mer net un. Tada. Dat selwecht baue mer op der heite Säit och nach eng Kéier op. Do, do gesitt der, fir dass ech relativ wéineg Kreativitéit hunn, bauen ech dat dote jo schonn awer net schlecht, oder? Ass jo herrlech. Ähm, just dat eent, wat ech elo misst awer hei drënner maachen, dass e bësse realistesch ass. Sinn nach där Falltüren hei? Puer méi natierlech. Up. An up. 13, ech brauch méi. Mol ob dat do geet. Äh, gi mer mol rëm schlofen. Net dass mer rëm vun Zomzommen ugegraff ginn oder vun iergendwelchen aneren Gedéiesch. Dat muss jo och lo net sinn.